Yeah guys, uba namhlanje ufike i-daily dispatch ingekho phaa kula Caltex use-Haven Hills uzuyazi uba igqitywe ndim umtshana. Ndivuke ngentseni namhlanje ndadibana nomagolide phaa esinye isimenxe esinamazinyo enkcenkce ngo-2022. Ndimo ophethe i-uncle lapha ipa uyifollow misho i-hotman usisimenxe out lapha. Hayi in fact na next day usisimenxe. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Andizongabi excited kaloku funi kuthiwa iJani iphume ephepheni. At some point abebomini nami ndandinamaphupha ubhalele la phepha. But ke that's a story for another day. Yanxa ndichile liphepha foni in page 11 a whole fucking Jani. Ndayazi ke kodwa zimenxe ziwoku ububhanxa zingayincanyana noyincane lento sizamayo apha. Inoba ziyekelele ubuso ngozibanjwe zi-chest pains shem. Elaa xesha umntu yena wakhangelwa wancanywa yifamily fonini kuphuma ii-results ze-matric. Uyawuzavela ephepheni mhla kwapublishwa i-obituary yakhe phaa kwi-classifieds. But ke wethu guys andikho perfect mna kuqala. But ke andizonga-interviewwa ngusisomhle wase-dispatch foni nandikhuphe ephepheni.